Mneneri Muhammad, mtendere ndi madalitso wa Allah zikhale naye. Umunthu waukulu kwambiri wa nthawi zonse ndi mtundu wonse. Chifundo cha Allah pa zolengedwa zonse ndi chitsanzo chotsatira kwa okhulupirika mabiliyoni ambiri. Mneneri, madalitso ndi mtendere zikhale naye adabweretsa Chisilamu pa dziko lapansi kuti chiyanjanitse ndi kugwirizanitsa anthu onse. Adapereka chidziwitso chakukhala ndi mtendere ndi mgwirizano ndi Allah komanso wina ndi mnzake. Mneneri, madalitso ndi mtendere zikhale naye adasiya Korani ndi Sunna ngati chiwongolero kwa anthu onse. Adalimbikitsa anthu kuti akhulupirire mwa Allah, asayese olingana naye komanso kuti asagawikane. Komabe, kodi tikukhala ndi mgulu limene Mtumiki Muhammad, mtendere ndi madalitso zikhale naye, adalitchula? Kodi tikutsatira ndani? Kodi tikutsatira njira imene idaperekedwa mwa ife ndi mneneri, mtendere ndi madalitso zikhale naye? Pa 10 December 2022 udzakhala conference ya dziko lonse, mavuto a dziko lapansi ya pa internet. Kodi Muhammad ndi ndani kwa ife? Ndi nthawi yonena choonadi.